Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos jätkame ruumilise planeerimise lähteülesandega. Täpsemalt me oleme jõudnud punkti, kus me oleme saanud koond punktipilve, ütleme siis mudeli, projekti. Seejärel me viime selle punktipilve nüüd Autodesk InfraWorks tarkvarasse, et sellest punktipilvest teha maapinna mudel. Me soovime seda maapinna mudelit teha selleks, et me saaksime läbi viia siis täpsemat ruumilise planeerimise ülesannet. See punkti pilv võib olla saadud mitmeti. Veel kord, siin näites ma kasutan Maa-ameti aeroskanneerimise punktipilve andmestiku, mis on siis Maa-ameti veebilehelt alla laaditud. Kuna need andmed on saadaval ruudustikena, siis minu näites on neid ruudustike kokku 12 tükki. Need on siin Autodesk Recap tarkvaras nii-öelda kokku kleebitud, 4 tükki reas ja 3 veerus. Loodud sellest üks Recapi fail, mis lihtsustab oluliselt selle faili kasutusele võtmist ka InfraWorks tarkvaras. Nüüd juhul, kui sinu lähteülesanne koosnekski ainult ühest ruudustikust või ristkülikust või mis tahes alast, siis muidugi see andmemaht ilmselt võib olla ka väiksem, aga kõik sõltub sellest, kui suure tihedusega see punktipilv on ja nii edasi. Igal juhul seda punktipilve lisaks Maa-ameti veebilehele võid sa saada mitmeti. Sa võid teostada mõõdistuse, sa võid kasutada näiteks droone selleks, et läbi fotogrammeetria saada see punktipilv, et need tööprotsessid siit punktist alates on täpselt samad, sõltumata sellest, kust kohast sa selle punktipilva oled saanud. Kõik taandub lõpuks ikkagi sellele lähteülesande soovitud täpsusele ja meie seetõttu jätkame siin hetkel nende andmetega, mis on parasjagu kättesaadavad. Seega Recapi tarkvarast olen ma eelnevalt eksportinud selle koondvaate kui RCS fail ja seejärel ma juba liigungi InfraWorks tarkvarasse. Siin InfraWorks tarkvaras on mul avatud juba tuttav mudel, mis siis käsitleb Tallinna Tehnikaülikooli ümbrust. Hetkel on siin kasutusel vaikimisi maapinna mudel, millele oleme juba peale rakendanud Maa-ameti VMS aerofoto, seda siis eelnevates videotes. Nüüd on aga ülesanne meil vahetada välja see olemasolev maapinna mudel, mis ilmselgelt on ebatäpsem, seda kas või põhjusel, et me näeme, et hooned ja maapind on kuidagi veidral üksteise sees. No alati see ei pruugi nii olla, et me sellest seda välja loeme, aga see maapinna mudel hetkel siin vildakas on. Ja et seda parandada, me alustame sellest, et me toome siia sisse punktipilve. Tõsi, meil võib olla kohe ka maapinna mudel olemas näiteks geodiff-failis, võib-olla on meil maapinna mudel tehtud mõnes teises tarkvaras ja impordime selle teisest tarkvarast kui maapinna mudel näiteks Civil 3D tarkvarast. Seega neid võimalike variante, kuidas nüüd InfraWorks tarkvarasse saada see maapinna mudel, on päris mitmeid. Aga veel kord meie siin lähtume töövoolust, kus me räägime lähteandmete mudelist ja seega kasutame selleks punktipilve andmestiku, toome selle siia sisse ja seejärel konverteerime või loome selle punktipilve baasil ka maapinna mudeli. Selleks InfraWorks tarkvaras kasutan ikka juba tuttavad Data Sources paletti, mis võimaldab mul erinevaid andmeallikaid sisse tuua. Kuid enne kui ma seda teen, oleks mõistlik keskenduda korraks ka niinimetatud ettepanekutele või proposal. Varasemalt olen ma loonud ühe 01 maapind, mis siis hetkel sisuliselt kaasab siin minu Maa-ameti VMS-i kaarti. See on välja vahetatud. Nüüd ma loon lihtsalt ühe uue. See ei tähenda, et alati me peame iga tegevuse kohta uue ettepaneku looma, sest üldjuhul need ettepanekud on pigem mõeldud selleks, et näidata ühest ja samast projektist võib-olla erinevaid võimalike variante, alternatiivseid lahendusi. Aga seda saab ära kasutada mitmeti, mistõttu loon ma uue, add, ja panen nimetuseks näiteks 02 ja punktipilv. Okei. Seejärel need lisatavad muudatused on rakendatud ainult sellele konkreetsele ettepanekule või stsenaariumile. Kui ma siis ühel hetkel tahan naasta näiteks varasemale variandile või mõnele muule variandile, saan seda siit hüpikus teha. Kuid muidugi selliselt tehes võib meie kogu andmebaasi maht ka kasvada, sest me ühel või teisel kujul me seda informatsiooni ka kopeerime andmebaasi struktuuris. Nii et sellega tuleb olla ettevaatlik, et me nende stsenaariumitega nüüd väga hoogu ei lähe. Seejärel juba klikin siin esimese nupu kõrval oleval kolmnurgal ja leian variandi Point Cloud. Nagu ma näen, võimaldab see mul sisse importida just nimelt Autodesk Recapi punktifaili formaate RCS
on fail ise ja RCP on sellega kaasnev projekt. Üldjuhul soovitan RCS-ina neid faile salvestada ja neid ka siis sisse võtta, aga ka RCP peaks seda väga hästi suutma. Võib-olla veel selline märkus, et Autodesk Recapi tarkvara saad sa kasutada mis tahes punktipilve konverteerimiseks selleks RCS-failiks. Enam levinud formaadid on Recapis toetatud. Meie kasutasime LAS-faili, LAS, aga selleks võib olla ka midagi muud. Seejärel navigeerin asukohta, kust ma leian nüüd selle Recapi faili. Näen, et siin see on. See on cirka 4 gigabaiti, nagu ka eelnevas videos me nägime juba, nii et üsna mahuka failiga on tegemist. Klikin seejärel Open ja kuvatakse see fail mul Point Clouds sektsioonis. Seejärel on mul taas vaja see fail konfigureerida. Hetkel seda veel ei näidata, ta on konfigureerimata. Ja selle juurde me kohe ka liigume, nimelt teeme siin lihtsalt topelt klõpsu selle rea peal. Ega siin väga midagi redigeeridega muuta ei ole, sellepärast et see põhiinformatsioon tuleb juba Recapi failist endast. Muuhulgas selles Recap failis või siis projektis oleks õige mõelda, panime paika ka Eesti koordinaatsüsteemi. Saadakse kohe aru, et see andmeallika tüüp on Point Cloud, seda ma muuta ei saa. Ja seega lihtsalt dialoogi all osas Close and Refresh. Nüüd ma peaksin seda punktipilve juba nägema. Kui ma navigeerin enda mudelit kergelt maa alla, siis ma tõepoolest näen, et need punktikesed on mul sellest olemasolevast maapinnast või vaikimisi maapinnast märksa allpool. Ja varasemalt on ka saanud märkida, et seda punkti suurust, mis on lihtsalt visuaalne punkti suurus, seda me saame läbi Application Options dialoogiga seadistada. Et kui on hõredamad punktipilved, siis on hea, kui see punkti suurus on mõnevõrra suurem, teda on lihtsam märgata. Aga meil on vaja sellest punktipilvest teha nüüd maapinna mudel, sest ainult siis me saame hakata näiteks kasutama erinevaid disaini töövahendeid, seal hulgas ka sõidutee töövahendid, mis siis arvestab maapinna kõrgustega. Ja selle suhtes siis saame näiteks ka leida võimalikud täite või kaevamahud. Ja selle punktipilve konverteerimiseks maapinna mudeliks me kasutame töövahendeid Point Clouds sektsioonist, täpsemalt siis Point Cloud Terrain, teen sellel vasaku kliki ja kuvatakse dialog koos vaikimisi seadetega. Muidugi sõltuvalt nüüd punktipilvest, punktide tihedusest, ka sellest, mida see parasjagu esitab, kas on laugem või on künklikum, siis mõned sätted võivad mõnes olukorras paremini töötada kui teises, mis tõttu mõnikord on vaja katsetada, mis siis hea tulemuse annab. No hetkel me näeme, et punktipilve juures kasutatakse optimum sätteid, samas kui ma tahan rohkem näha, milliseid sätteid ma saan ise valida või konfigureerida, siis ma klikin siin hüpikul ja võtan custom. Näiteks on mul see läbi võimalik täpsustada ground details, ehk siis võrgusilma suurust, milles suuremad komponendid või objektid jäetakse alles. Ehk siis see sõltub nüüd punktipilve detailsusest, mida see kirjeldab. Ma panen selle piisavalt suure, siis ma vähendan ka punktipilve, ütleme, detailsust või sealt registreeritavaid komponente. Mäletatavasti me oleme siiani välja filtreerinud punktipilvest ainult maapinna punktid, aga endiselt ka maapinna peal võivad olla siis erinevad, ütleme siis komponendid, seal hulgas näiteks äärekivi komponent. Ehk siis selle võrgusilma suurusega me saame reguleerida, kui suurt detailsust me registreerime sellest punktipilvest. Sama oluline on ka Processing Window Size, mis võib-olla on olulisem olukorras, kus me jällegi ei ole punktipilve eelnevalt filtreerinud. Nimelt selle numbriga me saame märkida ära suurima võimaliku objekti, komponendi, mis selles punktipilves võib eksisteerida. Näiteks, kui meil selles filtreerimata punktipilves on ka hoone punktid ja meil see sätte siin on 30 meetrit, siis suudetakse sellest punktipilvest välja filtreerida hooned, mille mõõdud on väiksemad kui 30 meetrit. Ja neid punkte sellisel juhul ei võeta kui maapinna punktid. Muidu me võime saada sellised naljakad tulemused, kus meil hoonete kohal on mingisugused künkad. Ja? Veel kord, meie näites neid hooneid ei ole, kõik punktid on maapinna punktid, mis tõttu võime siin ka selle väärtuse hetkel vaikimisi nii jätta. Lisaks on ka sätte vertical feature, et kas siis vertikaalsed komponente püüame analüüsida sest punktipilvest. Meil hetkel jällegi neid ei ole,
jääb see oh väärtuse peale. Muidugi iga säte, mis muudab midagi täpsemaks või analüüsib seda punktipilve teise nurga alt, see mõjutab ka meie punktipilve analüüsi lõppaega. Ja päris lõpusektsioonis on meil Override Model Point Cloud, ehk siis sisuliselt olemasolev info kirjutatakse üle. Generate Data, sellega me sisuliselt loome uue punktipilve, selle olemasoleva, importitud ja circa 4 gigabaidise infobaasil, mida on üldjuhul mõistlik teha sellepärast, et siis me saame piisava detailsusega maapinna mudelit kasutada edasistes ülesannetes, aga oma mahult on see fail oluliselt väiksem. Ma jään siin siiski all points peale, generate data, ja mul on võimalik see omakorda eksportida siis välja, export processed file. Jällegi sellel eesmärgil, et siis ma ei pea kasutama enam näiteks seda algset faili. Kui ma klikin siin ja valin all points, siis võimaldatakse mul valida save file ja näitan ära asukoha, kuhu seda tehakse. Olles kataloogi valinud, klikin select folder ja seejärel juba klikin nupul start processing. Nii et ma sisuliselt jäin üsna vaikimisi seadete juurde, mis puudutab seda valikut custom, et lihtsalt näidata, milliseid põhivõimalusi on meil võimalik selle valiku juures kasutada. Seda olukorras, kus meil siis see punktipilv võib olla filtreeritud või mitte, kas me soovime sellest punktipilvest eristada selliseid üksikuid komponente või mitte, aga see kõik mõjutab ka mõneti seda arvutusaega. Selle faili juures, mis on siin circa 4 gigabaiti, võib võtta see kindlasti oluliselt rohkem aega, kuna ta koosneb 12 üksikust kaarditükist, kui näiteks olukorras, kus me kasutaksime ainult ühte ruutu. Ja selle ruudu all ma mõtlen siis ikka Maa-ameti veebilehelt saadud punktipilve ruutu. Nüüd jääb vaid oodata, kuniks see arvutus on tehtud. Nüüd peale seda, kui selle punktipilve konverteerimine või teisendamine maapinna mudeliks on tehtud, peaksime lisaks punktipilve reale, allikale, selles data sources paletil, nägema kahte lisarida. Üks on siis veel terrain sektsioonis, siit alt me leiame maapinna mudeli enda, mis on TIFF formaadis. Ja lisaks sellele näeme ka ühte ülekatet, overlay, mis tegelikult on üks pildi fail. Ja see pildi fail on saadud punktipilve RGB väärtustest, et nendel punktidel on värvikoodi tunnus ja selle baasil on sisuliselt loodud üks fotokaart. Seda fotokaarti me kindlasti siin kuvada ei soovi, esiteks ta dubleerib ja mõistagi ta ei ole vähemasti antud hetkel nii täpne kui Maa-ameti VMS-i teenuses saadud aerofoto. Ja kindlasti me ei soovi kuvada ka punktipilve enam, sellepärast et sellest on loodud maapinna objekt ja selle juurde hetkel me tagasi ei tule. Pangem ka tähele seda, et algne nimetus annab nüüd laiendit alakriips ja O. Ja seda siis ka teiste sellest tuletatud andmeallikate puhul. Tuletatud andmeallikatel on siis omakorda ka kuupäeva ja kellaaja tunnus lisatud siia lõppu. See olemasolev kirjutati üle seetõttu, et kui me vaatame sätteid Point Cloud Terrain, avan uuesti selle dialoogi ja võtan siit praeguselt ka custom variandi, siis tegelikult see ülekirjutamise säte meil oligi nii määratud, et Override Model Point Cloud. Kui ma seda ei peaks soovima, siis tuleks see säte välja lülitada ja lihtsalt mõned näited, millal ma näiteks seda ei peaks soovima ülekirjutada, on just seotud enda ülemiste sätetega. Ehk siis kui ma testin, proovin, katsetan erinevaid variante, erinevaid sätteid, siis ma soovin kindlasti jällegi uute sätetega katsetada originaal punktipilvega. Nii et sellisel juhul me seda üle kirjutama ei tohiks hakata. Ja antud juhul me kirjutasime selle sisu ka samasse ettepanekusse, proposal. Nii et 02 punktipilv, see sisu on meil siin saadaval. Ja ka kõikidest teistest, mis sellel baseeruvad ja me ei ole sealt midagi eemaldanud. Nüüd vaadakem korraga projektikataloogi ja meenutame korraga uuesti recapi faili suurust. Kõigepealt mina kasutasin siin siis Dalte alakriips pool recapis saad faili, mis on circa 4 gigabaiti. Nüüd mida InfraWorks teeb? InfraWorks kopeerib selle andmeallika tegelikult ka enda projekti kataloogi, mis tõttu me peame arvestama sellega, et meil on piisavalt ruumi arvutis siis, kui see kopeerimine läbi viiakse. Seega, kui ma lähen näiteks Documents ja Autodesk InfraWorks Models, mis on vaikimise asukoht,
mudelite salvestamiseks. Seda ma näitasin ka parasemates videotes. Ja võtan lahti siin nüüd selle kataloogi, samat TalTech Digital Start. Ja vaatan nüüd sellesse kataloogi sisse. Parasemalt on saanud rõhutada, et tegelikult me ei tohiks selle kataloogi sisu mitte kuidagi muuta, redigeerida. Aga soovin lihtsalt antud juhul tähelepanu juhtida, et kui ma vaatan siin resources kataloogi, siis antud juhul selle punktipilve failiga on tegemist meil esimese suurema failiga, mis on nüüd kopeeritud meil InfraWorksi projekti. Seega kui ma vaatan siin point clouds, siis siin on oma kodeering erinevatel punktipilvedel või andmallikatel tegelikult. Ja klikin ühel neist, siis ma näen, et see 4 gigabaiti on ka siin olemas. Nii et sisuliselt kopeeritud siia juurde. Lähen ühe sammu tagasi, võtan järgmise kataloogi, näen, et tegelikult on ka siin olemas. Ehk siis 1 ja 2. Ja kusjuures ma panen ka tähele seda omakorda, et see teisendus, mis on küll teise nimetusega, istub ka siin. Ehk siis alakriipsi O. Põhimõtteliselt antud juhul kuniks ma seda faili uuesti kasutada ei soovi, no seda faili mul siin tegelikult vaja ei ole. Mitte midagi hullu ei juhtu, kui ma selle eemaldan. Aga tähelepanu peab siiski sellele juhtima, et enne kui ma seda teen, võiks kogu projekti struktuurist või kataloogist, mis tähendab lihtsalt siis selle mahu kopeerimist, talletamist kui backup. InfraWorksis on muidugi võimalik ka InfraWorksi kasutajaliidese kaudu dubleerida mudeleid, aga mõnel juhul on backupi lihtsam teha nii, et sa lihtsalt tõstad selle võib-olla enda backup või varukettele, kuna mahud on tõesti seda laadi mudelite juures suured, kui me kasutame ohtralt erinevaid andmeallikaid ja kõrge lahutusega andmeid. Seega järgmise etapina me peaksime nüüd vaatama, kuidas me saaksime kuvada ainult ühe konkreetse maapinna mudeli, mis on saadud punktipilvest, ja kuidas ma saan peita ära nüüd selle lisa ülekatte või ütleme siis fotokaardi. Nende peitmiseks ma kasutan juba eelnevalt märgitud tuttavaid kasutajaliidese elemente. Kõigepealt vaatan Model Explorer, Manage ja Model Explorer. Siin ma näen, et mul on olemas point clouds. Nüüd antud juhul muidugi ma peidaksin ära kõik punktipilved selle lambipirni sulgemisega. Aga hetkel, kuna ma tõesti ei plaani teisi punktipilvesid siia importida, mida ma soovin kuvada, siis võin seda väga lihtsasti praegusel hetkel teha. Nii et lambipirn ja punktipilv sellega peidetakse. Aru tuleb saada ka sellest, et ta jääb endiselt siia data source'is paletile alles, et siin just kui me ei saaks aru, et see oleks peidetud või nii. Nüüd lisaks sellele ma näen ka overlay-sektsiooni. Kui see struktuur siin tervenisti välja ei tule, siis kerides natukene alla poole näen, et overlay ja täpselt selle sama nimetusega, mida ma näitasin ka data source'is paletile on siin olemas, seda ma samuti kuvada ei soovi. Minu pilt muutub nüüd juba oluliselt selgemaks, sellepärast et ennem need kaks ütleme fotokaarti VMS ja see punktipilves saadud lihtsalt 11 dubleerisid. Nüüd peame veel kontrollima enda maapinna mudelit, sest kui me alustasime mudeli loomist, siis Autodeski pilveteenusest saime kätte esialgse maapinna mudeli, mis kannab nimetust Elevation. Meie aga soovime alles jätta nüüd ainult seda Terrain. Selleks vaatame nüüd Surface Layers sektsiooni, klik siin. Siin kuvatakse nüüd lisaks fotokaartidele ka Terrain Surfaces sektsiooni. Ja siin ma saan sisuliselt määrata, mida kuvatakse, mida mitte. Ja sõltuvalt nüüd sellest, milline maapinna mudel on aktiivne, siis sellele automaatselt rakendatakse ka aktiivset fotokaarti. Ehk siis antud juhul meil Maameti fotokaarti. Ma näen, et vaikimisi minu maapinna mudel on peidetud. Mis on selles mõttes ka okei, et ei ole ju mõtet kohe automaatselt mõlemad maapinna mudelid kuvada peale seda, kui see on loodud. Seega, kui ma nüüd soovin Elevation varianti peita, ma klikin sellel kollasel lambipirnil, seejärel klikin on Categorized sektsiooni all oleval TalTech All maapinna objektil ja vasakut nuppu all hoides tirin selle siia Ground Surface sektsiooni. Kui see on tehtud, siis saan siit lambipirnis sellega avada. Nüüd juba Apply ja seejärel OK. Siin küll natuke me näeme, et maapinna mudel on kukutatud alla poole, ehk siis Maa-ameti aeroskaneerimise teel võiks see maapinna mudel olla täpsem kui vaikimisi saadud andmebaasist. Ja sellest lähtuvalt ka meie hoone mudelid on tegelikult siis mõnevõrra korrektsemad siit maapinnast väljas. Kuid kui ma suurendan ja vaatan, siis tegelikult nüüd on vastupinne olukord, et need eeldatavad hooned on just kui veidi õhus. Meie oma näites
Vaatame nüüd, kuidas saame siia integreerida ruumi andmeid Tallinna linna ruumi andmete andmebaasist, mis siis on korrektsemate hoonete kõrgustega.